Belê bînerên vir piştî dirêje vekêşana nebûna kehreba 24 saetî li bajarê Duhokê çêkirin û sexbêrkirina muwelîdan ji layê xelkî ve dest pê kiriye. Ji ber ku nebûna kehrebê dirêj bû û hewlatî mecbûr in sehkene rêkekê ku malên xwe pê ron bikin, taybetî jî demê şevê de ji ber hindê xelkekê zor qesta cihên çêkirin û sexbêrkirina muwelîdan kin. Em li cihekî ne ku li vî cihê li pişt me diyar jî gelek hewlatiyan muwelîdê dixweyî nayîne û yê sexbêr dikin. Kak Dilbirîn digel me de ye ku hostayê evî cihî ye. Kak te bo me da bo diyarkirin ji şivêdî were çawa hewlatî qesta hewe dikin û hîn çawa karê wan bi rê ve dibin. Şekê bi xêratina we dikin ku we diyar kirî ku ev rêke xelkê hemî ku li vêrê hazir e. Xwedê em harîkarî ne ve şivêdî were het şivêdî jî em saet duyî şevê çûne ve û saet heftî sibê de em ê tatîn heta nûke jî em berdewam în. Ya me pê çê bit em texsîriyê nakin. Hebin nebit em bo çê dikin. Feqîr bit zengîn bil def me ferq nîne. Xwedê hê me bi xwe kareb nîne. Sebeb ev xelke çê ronayî hebû şnîkayê ji dê hilkem. Manê ev xir mal de neşim hilkem. Bes Xwedê wekîl ya min xwe ez bêjim diviya jiyan pêk ve bit. û topê kesê jî tesîrê li me nake. Xwedê ew sed topa li boriya bidin hem dê lehîm kein û dê harîkarî cemawerê xwe bîn û welatê xwe bîn û hindî kesekê li vê Duhokê û li Kurdistanê dijî em harîkarî. Bira ev e malî de hewe weyne ser bir. Malî de me ev e. Ev e çend sal e te nedaye karî? Xwedê ev e du sal sê sal te ev nedaye şûnê. Ev e ji dî ez dime şûnê şinîka. We arî şewê çareser kir? Belê. Ew e arî şewê çareser kir? Te çê dikir, hostayê me çê dikir. Hostayê Mojdeyê hatî me çê dikir dîşa çareser kir. Ew e şivêdî çawa şeva xwe borand? Xwedê Mojdey. Mojdey nebe da şermezar bî. Gel alemekê ber kafiyê. Belê. Yanî tu xudanê kofiyê û malî dê kofiyê ye teyne anî mala. Ne yê kofiyê ye. Xwedê pişegî him xêr bin ser çava. Xwedê me bi heyata axirê me xwe baş ol negiriye. Bar ber xatira xelkê xwe, miletê xwe me viya em bersivekê bidîne dijminê xwe. Dijminê me bila her topan me werket em dê bersivê çolê xwe kîn. Û em misteedin jî bo miletê xwe şol kîn û em memnûn în. Me berî nike ev kal danê dîtîn. Em gele şe'bê me, şe'bê xaseten Badînan û seranserî Kurdistanê van tengaviya dikevin de û di vê gavê jî de ma xwe li ber hemî tişta girtî û înşallah ku bo kare bi ku li me qet'e bî ku em xwe li ber negirîn nexêr berevajî be em dê xwe li ber hemî hêrişa girîn. Hemî hêriş em ji hemî hêrişa zêdetirîn.